Герой Советского Союза Феодора Андреевна Пушина родилась 1 ноября 1923 года в селе... Феодора Пушина — Совето Союзлэн Героез. Егит нылаш Ӵошкыт гуртысь школазэ йылпумъям бере Ижкаре эм тодосъя школае мынэ. Нош 1942-тӥ арын сое басьто фронтэ. Киев дорын госпитальын со сӧсырмем солдатъёслы юрттэ. Тыршемез понна сое Горд Кизили орденэн данъяло. Нош 43-тӥ арын госпиталязы снаряд сюрыса ӝуаны кутске. Со кышкатэк пыре ӝуась юртэ, тылысь солдатъёсты поттыны. Но ачиз егит, 20 аресъем нылаш бырыны шеде. Данъясько Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт школаын дано героен. Уго татын Феодора Пушина дышетскиз. Вормон дырысен 67 ар ортчиз ини, уг вунэто, аслэсьтыз улонзэ соослэн шудо улонзы понна сётӥз. Мон данъяськисько, что татын дышетскисько, малы ке шуоно Феодора Андреевна Пушина йылпумъяз та школаез. Мынам со кадь ик луэме потэ врач. Монэ паймытӥз, что со номырлэсь но уг кышка, тылэ но пыре. Сыӵе бадӟым подвиг кариз. Феодора Пушиналы сӥзем музейын солэн туспуктэмъёсыз, ужан тӥрлыкъёсыз. Соосын ӵош музейын возьматэмын ӵушкон. Феодора Пушина Ижкарын дышетскыкуз сое чильпаз. Музее та ужзэ вайизы чыжы-выжыосыз. Нырысетӥ шуркынмонэ солы тырмысал 90 арес. Та лыдпуслы сӥзем ужрадъёсмы кутскизы милям кылем дышетскон арысен ик. Тулыс ми дорын куноын вал Фенялэн чыжы-выжыосыз, ёросысьтымы шаерчи Пётр Павлович Фертиков, кудӥз гожтӥз Феня сярысь книгаез. Та книга потэмын Ижкарын 2001-тӥ арын. Али Пётр Павлович дасяське поттыны кыкетӥзэ книгаез. Ӵошкыт школа 1965-тӥ арысен Феодора Пушиналэсь нимзэ нуллэ. Школае пырыса адӟыны луэ, геройлы стенд лэсьтэмын. Котькуд ар татын сюсьтыл ӝуатыса сое тодазы вайо. Данъяськиськом пырись калыклы, куноосмылы, первой ик ми нуиськом стенд доры. И милям школамы 2005-тӥ арысен шуиське опорная площадка по военно-патриотическому воспитанию среди учащихся района. Пиналъёс но ми доры ветло, музеямы но пырало. То есть ми ваньзэс турттӥськом воспитать карыны тани та ним вылын. Музейын ӧжыт Феодора Пушинаен герӟаськем арбериос. Малызэ валаны луэ. Ма кельтоз бӧрсяз 20 аресъем нылаш. Со уго улыса но рос-прос ӧз вутты. Но со малпаськытэк сётӥз аслэсьтыз улонзэ. Кельтӥз бадӟым пытьы историе. Со вунонтэм. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.